Былырыыгы дьылым былдьаһыктаах быһылааннааҕын быдан анараа өттүгэр, урукку дьылым охсуһуулааҕын оһоллооҕун улаҕаа өттүгэр, ааспыт дьылым алдьархайдааҕын араскааттааҕын анараа таһаатыгар, саха киһитэ тиийэн сабаҕалаан көрбөтөх сарыал маҥан халлаана диэн сарыы таҥалай курдук сараадыйан тарҕанан айыллыбыта эбитэ үһү. Үүттээх үүчээн эттээх үс биис ууһа үс өргөстөөҕүнэн өрө көрөн туран, өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүн да иһин, түөрт эркини бүдүүлээбэтэх, түгэҕин төрдүн билбэтэх, дьылысханнаах дьалыа маҕан халлаана диэн тоҥус киһи туут хайыһарын курдук таҥнары иэҕиллэн түһэн дуйданан долгуйан айыллыбыта эбитэ үһү. Но Тыыммын эрийбит үөлэннэх доҕорум диэхпин Олуонатын иин туттунан олоробун. Тыый. Олоҥхо тайм диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Олоҥхо диэн оттон саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын үрдүк чыпчаала буолар. Билиҥҥи кытаанах кэмҥэ, бутуурдаах олоххо да эдэр киһи бэйэтин суолун тирэҕин булунарыгар сахалыы эйгэ, олоҥхо, кута-сүрэ туһалыан сөп. Ол курдук, Олоҥхо таайын биэрии маҥнайгы таһаарыытыгар биһиэхэ ыалдьыт быһыытынан кэллэ Олоҥхо тыйаатырын уонна киинэ эйгэтин эдэр кэскиллээх артыыската Ольга Дорофеева буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэ, оттон кэпсэтиибитигэр киириэххэ, оттон бастатан туран саха дьонун сиэринэн, кимтэн кииннээххин, хантан хааллааххын биһиги көрөөччүлэрбитигэр кылгастык сырдатыам буолаар. Мин аатым буллаана Дорофеева Оля. Таатта улуутун төрүттээхпин. Ытык Күөл Һэлиэнньэтигэр оҕо сааһым ааспыта. Оттон бииргэ төрөөбүт иккиэбит, икки балтылардаахпын. Уонна Тааттатааҕы гимназияны бүтэрэммин артыыс идэтигэр артистическай институтка үөрэнэ киирбитим. 4 сыл курдук үөрэнэн артыыс идэтин баһылаан Олоҥхо театрын артыыската буолабын. Оттон бу институтка үөрэнэргитигэр Олоҥхо театрыгар театрыгар анаан үөрэтэллэр да? Онтон Эбэтэр драм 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 театр диэн буолар буолуоҕа дии, онно киэннэригэр түбэһэр гына дуу? Олоҥхо театрыгар диэн анаан минээн үөрэппэтэхтэрэ сөп. Ол гынан баран мин бэйэм хэрэйэр этим бу Олоҥхо театрын артыыһа артыыската буоларым буолуо диэммин. Бэйэм буллаҕына кыра оҕо эрдэхпиттэн бу тойуктуур, олоҥхолуур буолааччым. Онтон бу Олоҥхо театра аһардыы арыллан бэйэтэ аатын ааттатан эрэр этэ. Онно испиктээкиллэрин көрөммүн иин сүрдээҕин диэн интириэһиргээн сэҥээрэн көрөөччүбүн сөп. Ону хаста даҕаны испиктээкиллэр көрөөччүм. Кырдьыктык наһаа санааччыбын, дуойан аҕай барааччым дьиэбэр диэри ыллаан, туойан дьиэриҥкэдии-дьиэриҥкэдии барааччым. Онтон билигин бу Олоҥхо театрын артыыската буоларбыттан астынабын уонна киэн туттабын. Сөп. Атын биһиги көрөөччүлэрбитигэр диэххэ да, бу Олоҥхо эдэр театр буллаҕа дии. Билиҥҥи туругунан үлэтин-хамнаһын туһунан, инники былааннара, ханнык спектакльлар тахсаары туралларый ити туһунан. Олоҥхо театра билигин бу аныгыс нэдиэлэҕэ Улуу Даарын диэн испиктээкили таһараары сылдьабын сөп. Онно Кыһыл Булуур соноҕос ат оруолун толоробун. Бэйэм булаана бу иннинэ куолара оонньооччубун сөп. Аны булаана уу хаһан эбит инник характернай оруол оонньообут киһи дуу диэн ааччыбын. Онуттан буллаана бэйэм ампулаабынан даҕаны бассам быһылаах. Билим буллаана олох бэйэм күүспүн көрдөрөммүн үһээнин урут туойар этим эбит буоллахпына билигин атыннык туойан иһитинэриэхпин баарабын дьоҥҥо. Ол иһин билигин оттон ат хайдах хамсанарын. Көрөрүн Арый били күстээх оҕустук биэрэҕин буоллаҕа дии. Нарын намчы эбит буоллаҕына, билигин атын арый атын характердаах буоллаҕына. Аны инник үчүгэй баайы характернай урока түбэспиппиттэн астынабын. Оннуттан инникитин буллаҕына атын эмиэ бэм артыыс туолун көрдөрөхпүн баарабын. Онтон туох диэххэ араастан артыыстаан куруук куолара эрэ оонньообокко. Аты бу оруолларгын хайдах чочуйан таһаараҕын? Оттон биири талан эттэххэ, холобур, ити Бэйбэрикээҥҥэ да, дьоннор Бэйбэрикээннэрин көрөн билэллэр. Онно эмиэ куо буллаҕа дии, онно абааһы буолар дии. Онно ылан эмиэ сүрдээҕин диэн интэриэһинэй баҕайыта бээбэр. Атын чиэн эттэххэ сөп, билин оруолларбын көрөн онно бу мин бу киинэҕэ оонньообутум, маннык оруолу толордум диэн киэн туттан киһиргээн этэр туохтарым үлэлэрим буолбатах. Бэйэм буллаҕына инникитин дьоҥҥо кииргиэхпин баарым көрбүтүм ити киинэбин инниэхпин баарым. Оннук оруол дьоннор үчүгэй диэхтииллэр эрээри бэйэм булан астыммаппын. Ону ыллаҕына чочуйарым диэн оттон хас биирдии тылын көрөрүн психологический портретын оҥорон таһарааччыбын. Тоҕо маннык диэбитий, хайдах бу киһиэхэ сыһыаннааҕый, уонна туох атыны көрдөрүөхпүн сөбүй диэх курдук. Били холобура соһуйар буоллаҕына, били наар дьоннор соһуйалларын курдук буолбакка, атыннык соһуйан эмиэ сөп буоллаҕына холобура, оннук атын соҕустук көрдөрүөхпүн баарабын оруоллар игин. Ону ким толкуйдааммын. Үрдээҕин диэн кыһаллабын аҕай. Гынан баран былааны били туохпар эмиэ баран халан быһалаах бэйэм ампулаабар игин. Онтон бу инникитин үчүгэй баай оруол биэрэллэрэ эбитэ буоллар дии саныыбын. Киинэйгитигэр. Сөп. Онтон олоҥхо тыла-өһө баай буллаҕа дии уустаан, ураннаан хоһуйаллар. Бу манна биһиэхэ олоҥхоҕо көстөр тыл кырааската да, он таһынан сиэрбит, туоммут, итэҕэлбит барыта бу олоҥхоҕо сурулла сылдьар. Бу тус олоххор да холобура бу саҥарарбыт саҥараргар ыраастык сахалыы саҥараргар даҕаны маннык туох төһүү күүс буолар дуо диэххэ. Биһи буллаҕына бу артыыстар ханнык эрэ маннык бу испиктээкил таһаарынахпытына читка буолар сөп айымньыны ааҕабыт ырытабыт ону бу соторутааҕыта эрэ артыыстар буолан остуолга олорон кэпсэппиппит бу биһиги Олоҥхо театрын артыыстара күннээҕи олохпутугар уу сахалыы хаҥарбатах буоллахпыт диэн сыыс тыллары хаҥарбакка холобура бу дьоннору көрсөбүт дьоно холобура ханаан бараҕыный ханаан барабытый ол дьиэҕэ диэбит дьоно баран иһэн налево дииллэр дьэ холобура боростуойдук хаҥас өттүгэр диэн быһара хаапыта була дьиҥинэн ону билигин биһиэхэ туох курдук буолбут дии бэйэм эмиэ сыыс тыллары туттабын сөп ону оннукка үөрэнэбин дьулуһабын Наһаа үчүгдик уу сахалыы хаҥарбыт киһи баар инии диибин. Ону били холобура аттыгар үчүгэй баатык ахылыы хаҥара олорор дьону эттэххинэ үчүгэй баатык умсугуйан истэҕин дии. Оннукка эмиэ бэйэм эмиэ бу Олоҥхо театрын артыыһа уу сахалыы хаҥарыахтаах диэҥҥэ кыһаллабын күн ахсын. Сэ, махтал. Онтон Билигин буоллаҕына оонньуу бэлэмнээтим һээп, оонньууга киириэхпит. Бу манна биһиэхэ бу кыракый туох диэххэ стикердар диэн буолар нууччалыы эттэххэ кистэнэн сыталлар. Бу манна кинилэргэ туох араас олоҥхоттон дьоруойдар бааллар һэ. Аны уллаана үһү талаҕан ылаҕын. Манна биһиэхэ алта баар. Үһү ылаҕын биирдиилээн уонна тутатына турукка, образка киирэҥҥин маннык Туйан иһитиннэҕин. Да? Диэн Атын хайдах табылларынан? Аны мен аны хана боролу иликпин атаабатым диэн. Атын тойук диэн туох булаа дии? Импровизация. Атын мен аны туохха таһымҥа тиийэликпин ээ. Бэм бу оролорбун тойдохпуна махтал диэбиккин. Боролаан көрөх. Айыы умсуур удаҕан. Антон эн эмиэ ылаҕын дуу? Мин эрэнним да. Тиккин оонньуохха. До ми ни до до ми ни до Дьылҕа хаан ыйааҕын. Ханы мин ылабын да. Сорук боллур. Хэп. Сорук боллур. Чэ, барабылаан көрөбүт. Хаулааттан, хаулааттан, оһулааттан тоҕус халлаан луҕаатыгар туура тэбинэ төрөөбүт дьулуруйар Ньургун Боотур тойон ини убайым Дорообо Дорообо Аһа-дьархайаната аһаллара дойду алдьархайда хатамана харсан долойо бургу тоҕус была суһуохтаах туйарыма кобуту нуоран талан барыда ахулаһоттан ахулаһоттан Ити курдук. No. Атырыаты кэллэ. Бэйэм булар диэн атырылын оонньоору дьон дии. Туйар буллаҕым да. Тырылыкпын, тырылыкпын, кыскырынастай бухатыр иччилэтэр иччигэйим кыл булуур соноҕос тиийэн кэллэ Олус үчүгэй. Кыыс кыскыйдаан диэн, һэ? Иһиликпин Иһиликпин, таһылыкпын, иэдээниппин, куодааныкпын. Күлэр этэ уонна. Тити курдук, һэ? Һэ. Чара? Анньыбыт бүттэ да? Тэти курдук биһиги олоҥхо ырыатын, тойугун, да, бу олоҥхо дьоруойдарын ырыаларын, тойуктарын холонон ыллаан көрдүбүт. Тугу хатыырбытынан диэххэ сөп. Оттон улуу олоҥхобут үйэттэн үйэҕэ бэриллэн, өссө даҕаны үүнэ, сайда, чэчирии турдун дии. Онно Оляҕа кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махталбын тириэрдэбин. Онно кылгастык баҕа санаа. Баҕа санаа. Көрөөччүлэргэ. Көрөөччүлэргэ. Онтон туох диэхпиний? Мин бэйэм маннык ханыыбын сөп. Билигин холобура эдэр ыччат диэн туохха бараллар дии кинотеатрга, ханыыбыт диэн ханыыллар маннык диэн этэллэр. Оо, билигин ханна да барар сир суох дииллэр. Аны баалыста Олоҥхо театры кэлэн көрүҥүтүү диэн ыҥырабын. Мин бэйэм буллаана Олоҥхо театры Арылынныбыт дии билигин. Арылынныбыт онно күндү көрөөччүлэрбит Олоҥхо театрыгар аны сэдиэлэҕэ ээ Улуу Даарын. Улуу Даарын диэн испиктээкилбитигэр ыҥырабыт. Шараборин Кумаров. Шараборин Кумаров айымньытынан олоҥхотунан Улуу Даарын диэн испиктээкилгэ ыҥырабыт. Олоҥхо таайым аныгыс биэриитигэр көрсүөххэ диэри диибит онно. No.